Kekuatan di hidupku ku dapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berharap dalam Yesus. Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Kekuatan di hidupku ku dapat dalam Yesus. Dia tak pernah tinggalkanku, setia menopangku. Berseru, berharap dalam Yesus. Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Ajaib Kau, Tuhan, penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya. Tak akan goyah selamanya. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benak baktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin. terem si pulung Minggu tanggal 1 November 2020, jumlahna 72 kalak, kolektena 345.000. Kebaktian KKR, jumlah si pulung siwah kalak, kolektena 35.000. Jumlah kolekte 380.000. Kolekte ekstra 345.000. Perpulungen jabu-jabu, terem si pulung, totalna 16 kalak, kolektena 85.000. PJJ minggu si reh ilakoken i rumahta masing-masing. Si sakit, berita diakoni i bas minggu enda, sada Nini Lady Ginting, sektor 2, irawat i rumah, Pertua Emeritus Bapak Arnold Bukit, Nande Suryani Ginting, Kelvin Pinem, Bapak Erlina Sitepu, Nande Sendeng Bukit, Nande Leni Ginting, sektor 2, Bapak Edi Tarigan, sektor 3, Andreas Ketaren, sektor 1, Nande Nona Nahampun, sektor 3, Nyonya Andreas Ketaren, sektor 1, Nande Rudi Sembiring, sektor 2, Bolang Juan Tarigan, sektor 2, Bapak Yona Ginting, sektor 1, di sektor 2, kerinana si nina teremta enda irawat i rumah. Berita si berulang tahun i bas minggu tanggal 2 seh 8 November 2020. Maaf, adi igelari kami gelarndu. Sada, Mikael Christiansen, ulang tahun ke-15-ken. Novita Eninta Beru Tarigan, ulang tahun si pe-41-ken. Koko Eliezer Ginting, ulang tahun pe-30-ken. Morista Beru Pinem, ulang tahun pe-49-ken. Runggun gereja ngataken man bandu selamat ulang tahun kelahiren. Kita penaruh. Mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina. Dibata enggo nepa kegeluhenta alu mehuli, jenari iberekenNa kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Jenari iberekenNa kita gegeh ras kepentaren guna njagai dirinta alu mehuli. Subuk kesehaten kula bage pe pertendinta. Sebab i bas kula ras tendi si sehat, reh kuhna gegehta i bas ndalanken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Dage arah kebaktinta sekali enda, ate Dibata mpersingeti kita dingen mereken kepentaren man banta, gelah reh sikapna kita njagai kegeluhenta. Mari dage rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 308, ibabai organis ras leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa kegeluhen doni enda alu mehuli. I bas gelar Yesus Kristus si erkuasa pepalem kula ras tendi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken kepentaren guna njagai kegeluhenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Kubereken man panganndu kasa sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Kejadian 1 ayat 29. Rende kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 372, ibabai organista ras song leaderta. Pujin kerna perbahanen Dibata. Malem kal ate kalak si ngikutken perentah-perentahNa, kalak si katawari pe ngelakoken si benar. Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut erbanca daging kertang tading tulan. Mari dage sipuji Tuhan alu ras kita rende, arah Kitab Ende-Endenta 374, siendeken ayat 1 seh 2 ibabai organista ras song leaderta. Kinilangasupen manusia njagai diri. Tuhan kap si empuna geluhta, iaturkenNa kerina si mehuli man gunanta. Adi situliken ku bas kegeluhenta sedekah enda, kuga nge ketutusenta i bas njagai kiniulin si enggo ibereken Dibata i bas dirinta? Paksa tenang sibenaken. Kuga nge enggo sibahan makeken gegeh ras kesehatenta sedekah enda, paksa teneng sibenaken. Kuga nge perbahanenta nandangi dirinta i bas jaga kesehatenta sedekah enda, paksa teneng sibenaken. Mari sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-Endenta nomor 222, siendeken ayat 1 seh 2, ibabai organ song leaderta. Asa bancina perpulungen radu ras kerina kita tedis. Padan Dibata kerna penemani geluh manusia. Turang dingen senina, adi siakuken dosanta man Dibata, Isehkenna me padanna, ilakokenna kai si bujur. Ialemina dosa-dosanta, janah ibersihkenna kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Nina Tuhan, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Sipuji Tuhan, enggo ipegegehina kita alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 362, siendeken ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leaderta. Genduari seh kita ngoge Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Epesus 5 ayat 1 seh 5. Kata Tuhan bagenda, nggeluh i bas terang. Erkiteken kam anak-anak kekelengen Dibata, usihlah Ia. Geluhndu arus erpalasken keleng ate, bagi Kristus enggo ngkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta. Ia enggo mpersembahken diriNa jadi persembahen si merim, si ngena ate Dibata. Erkiteken kam anak-anak Dibata, la patut terjadi i tengah-tengahndu erlua-lua, erlagu la mehuli ntah pe merangap. Ibelasken pe ola. Bage pe la patut ibelaskenndu cakap carang, cakap si lang-lang, ntah pe cakap si kemali. Tapi pujilah Dibata. Perlu ietehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu si la mehuli ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala. La dat bagin ia i bas kinirajan Kristus ras Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ras kita toto kita. Dibata si tandai kami arah Yesus Kristus, si tetap isembah ras ipuji kami, ikataken kami bujur man bandu, iberekenndu kesempaten man kami anak-anakndu, pulung i bas jabu-jabu kami masing-masing, lako ngendeken ende-enden puji-pujin bage pe lako ndengkehken kataNdu si nisehken kemahenNdu, si erpalasken Pustaka Si Badia. E maka enggo sikap kami kerina, bukaken dage pusuh ras perukuren kami, dingen ajarindu kami guna ngangkai ras ngertikenca, gelah kataNdu e jadi gegeh man kami, i bas kami ersembah man baNdu, i bas gedang-gedang geluh kami, terkhusus i bas jabu-jabu kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, sebab arah Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Juah-juah man banta, selamat wari Minggu. Kata Dibata si jadi perenungenta i bas minggu enda, si ibuat i bas Kitap Bilangen 11, menaken ayat 31 seh ku bas ayat 35, katana bagenda. Tuhan mereken mbue leto, jenari ibahan Tuhan me angin rembus. Ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna, seh pepagi, seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Iarapkenna i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa pinakit ngkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sebab i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah ibahanna inganna erkemah. Seh jenda ia sehna. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas minggu kesehaten enda, si ertemaken man banta biak si maba kejuah-juahen. I bas minggu kesehaten, maka lit rusur si begi sada istilah ntah pe sada slogan si rusur ibelasken. Maka kerna soal kesehaten, adi enggo sehat kula, sehat tendi, sehat perukuren, e ngatakenca enggo jore kerina. Enggo sikap. Janah lit ka enda rusur si belas-belas. Dari sisi pandangan maka nina, adi enggo sehat, adi sikap perpan, sikap pertunduh, sikap perkuture, nina sada-sada jelma, maka e pe enggo jore. Kune salah sada si nandai sakit, maka kerinana ikut sakit. Begini. Sada sakit terganggu kerinana. Adi perpan la jore, e maka pertunduh pe kurang sikap. Adi pertunduh la kabo sikap, e makana perpan pe la kabo jore. Tapi adi teluna enda ndai enggo jore, e makana iakap enggo jore, enggo sikap kerinana. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kune daging kula sakit, maka mekatep enda rusur sikataken, e si Dibata ernembeh ate. Rusur enda sikaitken kerna adi kula enda sakit, sihubungken ras perbahanen. si terbegi makana erkiteken dosana. Ntah dosa keturunen. Enam si mekatep serius ka, si begi i bas tengah-tengah lapangan. Bahkan serusur si kataken si begi, terbegi kita maka e erkiteken pernembeh Dibata. Tapi senina-senina turang, perlu lebe sieteh makana i bas daging kula sakit, kune kula e sakit, labo enda melulu erkiteken dosa, labo erkiteken si satu dengan yang lain, tapi arah sakitna daging kula e, maka lit je banci rencana Dibata. Kai rencana Dibata i je? Kai sura-sura Dibata? Mungkin isuruhna kita gelahna pentar jaga kesehatan. Pentar kita makeken waktu. Beluh kita memakaikan istirahat. Kai maka bage? Sebab enda ikam rusur si idah kami bage. Erpagi-pagi nari seh ku bas karagun, lanai tehna erdahin. Ertina erbintuas nari. Istirahat pe lanai lit bas ia. Wari Minggu e pe kurang lampas, kurang tek akapna ku juma, gelah ola idah panditana ras pertua diakenna ia ku juma. Mejingkat. Perban jingkat ndai. Lanai ia beluh ngaturken waktuna. Jadi, mungkin ketika i bas ia sada waktu sakit, mungkin suruh Dibata gelahna istirahat. E maka i bas istirahat e, banci jadi gelahna erbuena kita ertoto mindo man Dibata. Maka tidak selamanya, jangan sekali-sekali kita menjas Dibata e, kune i bas kita sakit e adalah merupakan sebuah hukuman. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebab kegeluhenta i doni enda, ya, endesken bagi sada perdalanen si menuju ku bas sada tujuan. Ada proses. E maka alu bage senina-senina ras turang, i bas perdalanenta i doni enda sebuah proses menuju ku dalam sebuah tujuan kita. E maka, sope denga seh bas tujuan e, proses e banci jadi erkiteken sakit. Jumpa kita sakit. Jumpa daging kulanta kote. Perlu sieteh maka daging kula sakit erkiteken, banci erkiteken la kita pentar jagai kesehatan. Adi siidah i bas perikupta enda ndai, ya, engkai maka terjadi pinakit, sakit, kematen, ya. Maka banci siidah oleh karena kerangap. Rangap erkiteken daging nina Bilangen enda ndai banci menimbulkan kematian ntah pe pinakit. E maka alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, kerangapen salah sada penyebab peturah pinakit i bas daging kula. Kerangapen, kecongokan, mekus nina arah kami Samosir. Erkiteken mekus kai pe, maka lit ka rusur si begi cakap-cakap, "Semua yang berkaki empat, saya makan." Selain daripada kaki-kaki meja. Itu pun karena keras menekan. "Semua yang merayap, saya makan, kecuali kereta api dan rel kereta api." Itu pun karena besi menekan. "Semua yang terbang-terbang saya makan," nina, maksudna pere, burung. Kecuali kapal terbang dan helikopter. Itu pun karena keras. Bage senina-senina turang si nikelengi Tuhan, maka kerangapen e merupakan salah sada penyebab peturah pinakit i bas daging. Mari, sinen i bas bantu khotbah. Bilangen 11 ayat 30 seh 35. Perpulungen si nikelengi Tuhan, pada awalna, i bas perdalanen bangsa Israel menuju tanah Kanaan, ndai enggo kataken sebuah proses. Menuju ku bas tanah perpadanen, labo pernah kalak enda kelehen, labo pernah ia lumben. Bahkan Allah selalu memberikan makanan manna. Tapi perpulungen si nikelengi Tuhan, perban nterem kalak enda, perban nteremna si jungut-jungut, engkailah makana ku jenda. Adi Mesir ndai, banci denga kami man Kentucky, banci denga kami ndai man Donald, banci denga kami minum si enda. Bagem istilah, bagem kejungut-junguten bangsa Israel ndai. Erkiteken kai? Erkiteken enggo merincuhna ia man daging. E maka enggo isalahkenna Musa, salahkenna Dibata. Erkiteken manna rusur si panganna, tapi labo e erbanca maka ia kertang, labo erbanca maka ia lumben. Jungut-jungut kalak enda. Jungut-jungut. La sada dua kali ngenca, tapi enggo me rusur kalak enda jungut-jungut erkiteken kerinduanna, keinginenna man daging. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, ya. E maka i bas paksana e me terjadi perubahan iklim. Rembus me angin i Teluk Akaba nari mentasi Laut Merah. Kabang me perik leto i Afrika nari mentasi Laut Merah. Erkiteken bagi belangna Laut Merah si man bentasen, e maka perik leto ndai enggo keri gegehna. Lanai terluskenna perdalanen perik leto ndai, e makana seh kal buena perik leto ndai cilap i bas tenda-tenda kalak Israel. Bage pe perik leto ndai enggo ergunggun i bas sepanjang jalan. Kai sebabna? Erkiteken enggo merincuh. Merat kalak enda ndai perik man daging, e maka ibereken Dibata. Tetapi senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, tetapi kai si ilakoken Dibata e man kalak Israel, ya? Kai si terjadi man kalak Israel, ya? Ngidah perbahanen Dibata bangsa Israel si tuhuna meriah min akap. Sebab banci terpepulungsa sekalak jelma 10 homer. Adi nina ndai i bas bahasa Indonesia 10 homer. Bas bahasa Karo ikatakenna 1000 kilo. Sekalak jelma. Perban bagi buena enda ndai, ya. Perban bagi buena, maka enggo iserakkenna i lebe-lebe gedang-gedang dalan bage pe i lebe-lebe kemah. Em si ncidahken kerangapen. Ncidahken kerangapen. Seharusna ndai je sada keriahen, terpepulungsa, ya, 1000 kilo. Terpepulungsa 10 homer. Perban bagi buena leto enda ndai, janah sempat ikirakenna deherken tendana, banci jadi rukur guna si pepagina. Rukur untuk besok lusa. Sementara burung leto ndai harus dimakan dalam satu hari. Ertinju pe ia ndai pepulungsa deban ini. Perban buena. Perban buena ndai enggo siasak-asaken ia je. Bage senina-senina ras turang, maka seh pepagina pe kalak enda tetap mpepulungsa. Tapi si enda ndai seharusnya si peturah keriahen, tetapi berubah menjadi peturah kerangapen. Bangsa enda, ya, man alu rangap si peturah pernembeh adi umpama. Jadi, kerangapen seseorang situhuna e ciga ke ate Dibata. E maka kalak si rangap, ya, mate erkiteken kerangapen. Enda si idah bas Bilangen. Alkitab labo pernah ningetken piga si mate, tapi bangsa enda ngataken maka ingan ah ndai jadi igelarina Kibrot Taawa, artina kuburen kalak rangap. Maka perpulungen si ikelengi Tuhan, artina kuburen ingan kalak rangap, Kibrot Taawa. Jenari itadingkenna ingan e, iteruskenna perdalanenna, seh me ia ke Haserot, i je me ia ngade, janah i je me ibahanna tendana mulih guna ipajek. Jadi perpulungen si ikelengi Tuhan, teridah kerangapen situhuna maba cilaka man kalak enda. Ya, e maka temanta biak si maba kejuah-juahen. Seharusna me ndai leto ah ndai si nialoken kalak Israel maba kejuah-juahen. Man daging e situhuna maba kejuah-juahen. Man pangan-pangan si ntabuh e maba kejuah-juahen. Ola erkiteken man daging, erkiteken enggo mbuesa, rangapna, akhirna maba pinakit. Perpulungen si ikelengi Tuhan, rusur sibegi maka bagi menci ndabuh ku cimpa. Tangtang me sedak siakap. Tapi kenca enggo sadar ia, maka igejapkenna sekeliling e pangan ntah. Ola erkiteken pangan si ntah peturah pinakit. Ola erkiteken enggo kerina pangan, kai gelarna, enggo mbue je, lit angkat. Maka puan-puan kalak Karo e kai, ya, angkat pangan, angkat beltek, pangan labo ate keleng, tapi beltek dulu angkarken nina ka. Puan-puan kalak Karo kene. Ngatakenca ola merangap. Pangan e, pagi pe banci lit denga nge. Tupung lit e, isimpetken nari kal e. Sedak nari siakap e. Situhuna maba pinakit. Banci jadi perdalanen geluh enda tupung melala pangan, ola sempat lupa siapa pemberi makanan. Adi enggo mbue je ola, mbue ntah sitik pangan si ialoken kita e, pangan riba-riba e, ola sempat kita lupa siapa itu pemberi makanan. Endesken bagi kalak Israel nai peturah kekecewaan, peturah pernembeh Dibata. Seharusnya Israel itu sangat mengucap syukur, erkite-kiteken enggo ndekah la man daging ibereken Dibata, tapi erkiteken kerangapenna si erpeturah pernembeh Dibata. Kerangapen bali kap e man bana ngenca iukurkenna. Kalak si rangap, bana ngenca ukurkenna. Lit pe sebelahna e. Labo dalih gelah aku keteng. Lit pe kalak si kelumben, labo lit iberekenna. Lit pe kalak si perlu pangan, Labo kita nggit ngukurkenca, labo si pernah siendesken di pangan teman, gelah ola kal lumbe. Kuba-kuba gelah aku besur. Perpulungen si nikelengi Tuhan. Bas gerejanta rusur kakap pe bage, bas gerejanta lit PA-PA Mamre, PA Mamre lapangen, ridi-ridi ku tepi lau, baba, daging, besur kerina nggit. Lima kalak pe ngenca jene, baba, 30 kilo daging, besur. La pe nterem. Si penting gelah baba besada tutung-tutung je. La seteh, e kepeken maka ncedai ku bas dagingku. E maka, adi kula sakit, mempengaruhi ku bas pertendin. Adi ko pertendin sakit, maka mabai enda ku bas perukuren. E maka alu bage, adi perpan, adi kula enggo sakit, ncedai ku bas, mempengaruhi ku bas tendi. Adi tendi enggo sakit, mabai ku bas perukuren. Adi enggo perukuren sakit, lanai ingetna ise pe, bana ngenca iukurken. E maka, perpulungen si nikelengi Tuhan i bas Minggu Kesehatan enda, mari sijaga kesehatan. Jadi, apalagi enda situasi masa pandemi Covid, sangat-sangat perlu tetap sijagai kesehatanta. Virus Covid, adi nina rusur si begi, labo enda banci masuk. Tapi pentar kita kuga enda kita banci mengatasisa. Oke. Maka alu bage, mari sijagai kesehatanta, gelah sehat kula, sehat ka kiniteken, sehat kiniteken, maka sehat ka. Ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu, o Tuhan Dibata. Mekatep biak kami si la maba kejuah-juahen. Megati biak kami, diri kami ngenca si ukurken kami, kalak si deban terabaiken kami. E maka, adi diri kami, kerangapen kami, si pebelin kami, makana kematian, pinakit, si nterpa kegeluhen enda. Bujur Tuhan, sampati kami, gelah pentar kami njagai daging kula kesehatan kami, gelahna kiniteken kami pe tetap reh sehat. Arah Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Mari radu ras kita siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si sope Ama, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, erteluariken bage i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasa. Jenari reh Ia pepagi, ngeranaken si nggeluh ras si mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikiken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ibereken kesempaten man banta ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung siendesken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP. pertoton kerna persembahen si mputi kari ku bas pertoton sapatta, pertoto kita. Enggo ipepulung kami persembahen si persembahken kami man baNdu, o Tuhan Dibata. Pasu-pasu dage persembahen kami enda, gelahna banci ipakeken gerejaNdu guna pebelangken beritaNdu si meriah, bage pe guna nehken kekelengen i bas tengah-tengah pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasu si tading bas kami, gelah banci ipakeken ras ipergunaken kami guna kebutuhen hidup kami, bage pe guna nehken kekelengen man kalak si deban. Bage Tuhan, persembahen enda si persembahken kami man Kam. Bapa kami i bas Yesus Kristus, ertoto pe kami kerna perdalanen i tengah-tengah gerejaNdu, terkhusus tengah-tengah GBKP Runggun Marinal Mekatana. O Tuhan, bahanlah makana kerina perdalanen kegeluhen perpulungenndu i bas tengah-tengah pendahinna, i bas tengah-tengah kegeluhenna, i bas jabuna masing-masing, rehlah dage Kam tetap si nampati ras si masu-masu kerina. Gelah mejuah-juah, malem atena, i bas ia ndahiken dahinna tep-tep wari, jenari ialokenna pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Ertoto pe kami nandangi senina ras turang kami si sakit dingen irawat i rumah. Pertua Emeritus Bapak Arnold Bukit ras Nora, Nini Leni Ginting, Nande Sendeng Bukit, Nande Suriani, Bapak Edi Tarigan, Bapak Yona Ginting, Nande Rudi Sembiring, Bapak David Tarigan. Bage pe Nyonya Ketaren, si tetap irawat i rumah senina ras turang kami enda. Mekuah min dage atendu, o Tuhan Dibata, rehlah dage Kam alu kuasandu, sebabna i bas Kam la lit si metahat. Sengkebabah ranan malem nindu, maka malem sakit pinakit senina ras turang kami, dingen ialokenna gegeh kesehaten si sempurna si rehna bas Kam. Arah kesehaten si ialokenna e pe, ipujina ras isembahna Kam, isaksikenna nandangi kuasa ras kemulianNdu i bas tengah-tengah kegeluhen. I bas ia sakit pe mejuah-juahlah i bas carana rukur, mejuah-juah ia i bas ia erkiniteken, mejuah-juah ia i bas mentasi wari-wari kegeluhenna. Tetap ipujina ras isembahna Kam i bas erbage-bage kecibar si nialami kekelengen kami enda. Rikut pe ras keluarga si ngadap-ngadap, enda pe Tuhan tetap si mereken ukur si pentar, ukur si erlayas, maka mejuah-juah ia lako engkelengi senina ras turang kami si sakit. Arah kegeluhen jabu-jabu kekelengen kami enda pe tetap terpuji ras termulia gelarNdu. Bapa kami i bas Yesus Kristus, bage pe man kerina ngawan ni perpulungen, maka banci ikut muat bagin i bas kebaktin perminggun i bas wari si sendah. Ilakukenna kebaktin i tengah-tengah jabuna. Ersembah ras-ras, raduken ras keluarga, dingen terpuji ras termulia Kam i bas tep-tep jabu-jabu ngawan ni perpulungen. Bage pe, o Tuhan Dibata, i bas kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua ras diaken ras emeritus. Tuhan, sampati kami. Lako peturah semangat kami tetap guna melayani, ras melayani i bas tengah-tengah perpulungen. Bereken hikmat ras kepentaren, gelah kami pe pang lako erberita i bas situasi pandemi COVID. Bujur Tuhan, mbue salah dosa si ibahan kami, subuk arah pengerana, perbahanen ras perukuren. Alemi kami, gelah metunggung kami nehken pertoton sapat kami ku Kam. Sebab reh kami mindo ras ertoto i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Mari sinehen ku bas tata ibadahta, sisehken perpadanenta man Dibata. Tuhan enggo mereken kiniulin geluh man manusia, jenari idilona manusia njagai kiniulin e, gelah reh kuhna gegehta nehken si ngena atena. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap negakken ras njagai geluh si enggo iberekenNdu man bangku. Tuhan ndilo anak-anakNa guna njagai diri, sebab e me tanda kam ngergaken dirindu selaku gambar Dibata si Mehera. Erpadan aku, Tuhan, ateku gelah tetap ngergaken diringku alu perukuren ras cara geluh si mehuli, dingen jadi usinen man kalak si deban. E maka guna mpeteguhi perpadanenta, rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP. Ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, bagi si enggo iajari Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam bas percuban, tapi olangi kami bas idor si jahat nari. Sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mulihlah alu mejuah-juah, janah alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Dibata si enggo ndilo kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia me njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta, selamat hari Minggu, tetap sibahan kebaktin i bas rumahta masing-masing. Salam sehat.